Na Bula FM e Rakiraki e taleitaki. Qo ga e Labasa, Bula FM, naba dua ena sere. Dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere e Suva. Au vakaitikotiko e Rakiraki, au draiva tiko ni sitima. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula. Bula vinaka Fiji, Bula FM, naba dua e Sigatoka. Bula vinaka e Nadroga, Bula FM, naba dua tiko ga. Bula! Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. E mai vakatarogi tiko e dua na cauravou yabaki 23 ka gole mai vanua tani vei ira na ovisa, ni oti na kena kunei e 20 na kilokaramu ni cocaine ena nona kato mai na rara ni waqavuka mai Nadi. A kele mai Ositerelia na cauravou oqo ena noa ka lai vodo tale me gole ki na rara ni waqavuka mai Nausori. E kaya na turaga ni ovisa o Atunaisa Sokomuri ni ra dolava na nona kato na ovisa mai na tabana ni waigaga ni veivakamatenitaki ka ra kunea kina na cocaine ka toka ena 6 na milioni na dola na kena isau. A dro tiko na cauravou oqo mai vei ira na ovisa me yacova na nona sa mai vesu e Nadi ena bogi. E sa vakau lesu mai ki Suva me mai vakatarogi vei ira na ovisa. Vakaraitaka na iliuliu ni matanitu o Voreqe Bainimarama ni sa mai dua rawa tiko na waqa me na veiqaravi ena veiyanuyanu ena noda vanua. Na yaca ni waqa vou oqo na Siga Vou, ka kaya o Bainimarama ni rawa ni da namaka tiko e dua tale na waqa ena vula o Epereli, ka rawa ni ra vodo kina e 30 na pasidia. Tukuna o Bainimarama ni vula o Janueri ni yabaki mai oqo ena yaco tale mai kina e dua na waqa levu ka rawa ni ra vodo kina e 80 na pasidia. E kaya na iliuliu ni matanitu ni veiwaqa oqo ena vukea tiko na bula vakailavo ena veiyanuyanu ena noda vanua. E mai digitaki tiko e dua na waqa ni usa vulagi saravanua me naba dua e vuravura. Oqo e vuku ni veiqaravi e vakarautaka vei ira na kena vulagi mai na vola na Island Magazine. Na waqa oqo na Tuitai ka kaya o Taiang na kena itaukei ni ratou veiqaravi tiko ga mai na vualiku ni noda vanua. Ki na qito. Era mai vakacavara tiko na lewe ni timi ni Fiji Warriors na nodra vakaukauwa yago ni bera ni kacivaki na yacadra na cauravou mera matataka na noda vanua. Namaki me na mai lutu tiko e lima na cauravou mai na timi. Tukuna o Lance Whippy ni ratou na dabe tiko na ivakailesilesi ni bera ni qai vakadeitaki na timi. E sa mai cava keri na vakaleleka ni noda itukutuku, ni tei moce mada. Gold FM is number one here in Sigatoka. Gold FM is our favorite radio station here in Lautoka. Gold FM is number one in Nadi. I love listening to Gold FM in Ba. We love listening to Gold FM, only the classic hits here in Suva. Hear about Vatukoula, you immediately think of gold. I'm Josephine Sabi and I love hearing Gold FM. Gold FM, only the classic hits.